Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer la revue de presse n wass-akini, 16 janvier 2020, anda ad d-nawi d acu i d-wwin yeɣmisen ass-akini ɣef temlilit ara d-yilin ass-akini deg unnar Ɛumer Ḥemmadi di Buliɣin, gar la JSK akked l'USMA, akka d-tettwalim ɣef 7:15. Donc, ad nxeyyer awen-id, newwi-d d acu i d-yewwi La Dépêche de Kabylie, d acu i d-yewwi i tikkelt tamezwarut, awen-d-nqeddem d acu i d-yewwi weɣmis-agi umi qqaren Buṭula, akked diɣenni ad d-nawi Compétition diɣenni yettabaɛen mliḥ la JSK, xas akkenni llant teswiɛin, leḥwayeǧ ur d-tteffɣent ara akken iwata. Ad nebdu timahat s La Dépêche de Kabylie, d acu i d-tewwi ass-akini, tenna-yak un classico pour le podium. C'est une mise à jour le calendrier. Et donc, akka tettwalim tteswira à la une, la JSK sur toute la largeur, le journal. D acu, voilà, c'est un article signé par AC. Voilà, c'est des initiales برك, un classico pour le podium, avec l'USMA Alger et la JS Kabylie s'affronteront ce soir à 18h45 au stade Omar Hammadi, en match comptant pour la mise à jour de la 12e journée de la Ligue 1. Voilà d acu i d-wwin, pratiquement uɣalen-d ɣef temlilit i d-yellan gar Hubert Velud akked, amek i s-qqaren, tɣamsa, les journalistes i t-id-isteqsan. Donc, yenna-yas, on tâchera de gagner, ad nsiyi ad nuxem, ad nerbeḥ. Donc, voilà, c'est un long article, anda d-uɣalen ɣef inak, ma tebɣam ad d-nawi akka quelques indications, inak le rendez-vous de ce soir qui sera la 76e opposition entre les deux équipes en championnat sera une belle occasion pour l'une et l'autre de se refaire une santé, de se relancer en Ligue 1. Le club kabyle domine ce duel avec 26 victoires. Terbeḥ la JSK 26 iberdan, u texṣer 23, donc, i temliliyin i d-yellan gar l'USMA akked la JSK, 66, 76 iberdan i d-mlalent, i leɛbent, la JSK en tête, nettat i irebḥen aṭas temliliyin, donc 23, alors que, amek i s-qqaren, les matchs nuls llan-d 26 les matchs nuls gar snat trebbuyaɛ-agi. Donc, d waki i d-yewwi ass-akini La Dépêche de Kabylie, ad nuɣal imahat ar Buṭula. Buṭula-yagi d aǧurnan nniḍen, ad t-id-ndikuvri lwaḥid, i tikkelt tamezwarut ara d-nehder fell-as, lḥaqiqa c'est un hebdomadaire wakini, yetteffeɣ-d abrid di ssmana. D acu i d-yewwi dakini? Yewwi-d, pratiquement, yuɣal-d ɣef les statistiques i d-yellan gar la JSK akked l'USMA, donc, wwin-d dakini, akka tettwalim, diɣenni, d acu i terbeḥ, d acu i texṣer trebbuyaɛ. C'est pas grand chose, lḥaqiqa, ndécouvri-t-id, c'est une découverte kan, tefka-d les classements, comme le classement dakini, akka tettwalim, CRB, MCA, USMBA, voilà. Tanemmirt i Akli Ǧudad akked Ceɛban, azul fell-awen, i d-ixedmen un message dinna di le Top Chat. Dakini wwin-d, nnan-ak Daraji rassure les Canaris, donc Daraji ad yelɛeb deg winnat, ad yelɛeb akked la JSK, yenna-yas ur yelli ara kra n uɣbel nniḍen. Ma d Velud, dakini yenna-yak ce sera très serré, la conférence de presse-nni i d-wwin deg winnat. Voilà, il n'y a pas grand-chose, lḥaqiqa, c'est un hebdomadaire, yeffeɣ-d ass-agi, yetteffeɣ-d wass lexmis, Donc, newwi-t-id, nebɣa ad t-nẓer, ad nẓer d acu la presse-agi sportive nniḍen i yellan, ad d-nawi fell-as. Tura ad nuɣal ar Compétition. Compétition, il consacre pratiquement snat les pages, tiswiɛin ruḥ arma d rebɛa les pages i d-yettawi ɣef la JSK. Aṭas n leḥwayeǧ yuqmen i d-iḥekku ɣef la JSK, am dakini. Nnan-ak, depuis 89 ur telɛib ara, ur terbiḥ ara la JSK di Buluɣin, ma dɣa d ṣṣeḥ ayakini. JSK briser la malédiction. Dagi nnan-ak Dziri, asleɣmay n l'USMA sur la carte Lafi, et je veux les trois points. I lweqt ideg Mekki pour épauler Saɛdu, donc i temlilit ara d-yilin. Wwin diɣen ɣef Ṭubal, je serai qualifié dans les 48 heures. Wamma d Tizi Bouɛli i yeblisin ad yerzu ɣer Fransa, mbeɛd ma yexdem l'opération, dinna yexdem la rééducation-ines bac ad d-yuɣal i l'intersaison neɣ imahat le début de la saison i d-iteddun ad d-yuɣal yeǧhed. Dakini les joueurs n l'USMA ad xellṣen-ten, fkan-asen un salaire, acḥal ayakini ulac. U hedren-d ɣef la dérogation Belkalem, nnan-ak pas de dérogation pour Belkalem. D acu i d-yenna Titar Paya, le Compétition, donc yuɣal-d ɣef temsalt-agi n Ṭubal, yenna-ak je serai qualifié dans les 48 heures, ad yebdu ad yelɛeb d la JSK. Juma i tikkelt tamezwarut ad d-yuɣal mbeɛd 4 chur imi iɣab, i tikkelt tamezwarut ad d-yuɣal, ad yeddu ɣer Buluɣin, imahat ad yelɛeb, imahat ad t-yesselɛeb, amek i s-qqaren, ad t-yesselɛeb Velud. Ma d Bouleḥya, Bouleḥya, je suis à la JSK pour relancer ma carrière. Akken teẓram, Bouleḥya yextar ad yelɛeb i la JSK, ula ad t-awin yidrimen, akken i d-qqaren, bac ad, donc, yextar ad yeqqim d la JSK, parce que iwala la JSK tesɛa un projet i s-iɛeǧben. Tizi Bouɛli, Atal a promis de m'aider, j'espère que Mekkidac fera un grand match. Teẓram, Tizi Bouɛli blessé, donc ilaq ad idawi, ad idawi, ncallah kan ad d-yuɣal, xaṭer la carrière d'un journaliste ne tient qu'à un cheveu. Ncallah ad yeḥlu, ad d-yuɣal, ad yuqem. Ben Chaira, nnan-ak prêt à reprendre ma place, ula d netta blessé, yenna-d Velud, yenna-d di la conférence de presse-nni, yenna-ak yezmer lḥal ad d-yuɣal ad yelɛeb, mazal ur d-iban ara tura ma ad yelɛeb neɣ xaṭi di temlilit-agi-nni. Voilà, dagi wwin-d la JSK n'a pas battu l'USMA à Boulogne depuis 1989, balak c'est l'occasion ad tt-terbeḥ. Voilà, le coach veut réussir la passe de trois à Boulogne. Kan ad nettu belli Velud iɛedda d asleɣmay n l'USMA u yerbeḥ yid-s un championnat et une super coupe waqila. Voilà, mu ttuɣ ara. Voilà, donc d wikini i d lexbarat i d-wwin. Mekkidac pour épauler Saadou, Karouf a longuement discuté avec lui. La frayeur Ḥemrun, iḍelli waqila i l'entraînement, voilà, l'attaquant a ressenti des douleurs au dos, donc d ayen i t-yeǧǧan niqal tqellqen, mais waqila ça va, lḥemdullah, kulci iɛedda akken iwata. Donc ad d-nini kan ɣef wayen yeɛnan les arbitres, les arbitres teẓram nettagad-iten d la JSK. D Ibrir ara yilin i le sifflet, donc Ibrir d netta ara yilin l'arbitre principal, il sera assisté par Kechida et Tamen. Nenna-t-id déjà l'émission-nneɣ n yiḍelli. Voilà, d waki kan, d waki i d-wwin ass-akini des compétitions. C'est de l'information, ɛla kulli ḥal. D acu kan, tama n l'USMA, Dziri sur la carte, El Lafi, Yenna-yak, akka twalam, l'axe de défense, talon d'Achille de la JSK, Dziri va appuyer là où ça fait mal. Il va exploiter, bien sûr, d acu tesɛa de les problèmes, la JSK, dinna yuqem. D acu kan, tuɣalin i d-tuɣal l'équipe l'USMA di l'Afrique du Sud, imi ahat ad tili teɛya physiquement, ad tesɛu un plus la JSK fell-as, u ncallah la JSK neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ. Tettwalim compétition, insisté bezzaf ɣef 30 ans que les Kabyles n'ont pas gagné, l'USMA mise sur Boulourine. Ur neẓri ara, nnan-ak diɣenni, voilà, le match sera à guichet fermé, sous haute sécurité. Ncallah kan ad iɛeddi, c'est un bon match gar snat trebbuyaɛ, anda diɣenni que le meilleur gagne. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini ɣef temlilit-akini i d-iteddun gar la JSK. Nekni tameddit ad d-nilit lweqt-nni temlilit, ad d-nilit srid di la chaîne-nneɣ, Kabylie News Télévision, c'est un micro ouvert spécial ara nexdem, anda ad nettwali le match en même temps, wid yebɣan ad ssiwlen, ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef wamek i yetteddu, ma yella yeɛǧeb-iten lɛeb neɣ xaṭi, ad nwali diɣen les résultats, ad netbeɛ minute par minute, puisque sera télévisé, bien sûr, ur d-neskanay ara l'image n télévision, mais ad nehḍer tout en regardant la chaîne de télévision ara d-issufɣen timlilit-agi. C'est une façon de discuter pendant le match, ad neqqimet lwaḥid, umbeɛd melmi ifuk le match, ad nkumanti d acu i d-yellan. Ncallah ad terbeḥ la JSK bac les commentaires ad ilin d lɛali-ten. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen. Ad nemlilet ihi tameddit ɣef lewhi n 7 ɣir rebɛa, anda mi ara tebdu temlilit, ad nebdut le direct-nneɣ, ad neqqimet lwaḥid ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.